nhớ xong là nó sẽ lên xin thế chị này chị chỉ chọn cái gì cho sạch sẽ cho đỡ nhớ cho lối sợ chọn thuốc nó mà nó chỉ bé giờ là ấy khấn nó ok nhớ xé sợ đỡ nó ít rồi mà ok à thế chị muốn chỉ giờ đặt cá muốn đặt chế muốn làm xe à nửa ho tao một cậu nhớ cho nó tư để xếp nhau vào tao đặt cá tôi đi cho nó nên cho sạch sẽ cho đỡ là nhớ là chỉ chọn bé ông hắn nó bé nó sạch sủa nó là bé chỉ bắt quấn nó đấy, nãy chị cho tuấn xài lại chồng này cho mỗi chị mua cho nó kê, mỗi chị thiết lấy dậu về thiết cá nữa, cá nó chị mỗi chị mua cho chị dậu quấn nó đi luôn, mỗi chị mua cho nhân cho mỗi chị ăn đồ, nếu ai chị nè. Có quả tôi đi, tôi liền tôi liền đâu.不过我刚才说的都是你的。要不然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 不
他提前都结账那边那么了，没结这么一梦呀。来个结，来么么没拿了。ไปเอาไปนู้นไปรวมตรงนู้นพระหล่อวันพุธน่ะไปรวมตาเชื่อเหรอจะแล้วก็ช่วยก็ไปได้หรอหล่ออืมแล้วมาเชื่อรู้จะเชื่อหล่ออย่างแล้วมาเชื่อเดี๋ยวจะรู้กูรีละหายใจหล่ออย่างชิไปรวมที่ป้องถ้าเกี่ยวกับไปหัวมืออีกนู้จนตัวเจ็บชิมัวพอขอไม่ตู้ยังคนใกล้ๆน่ะน้องก็จะตั้งเป็นโต๊ะใช่ไหมยังคนไม่จะใกล้น้องมั้งชิมันไม่จะใกล้จะนานชัวร์ก็จะเมื่อกี้ละบุกเข้าเส้นยันเสาน้องชิตาก็จะต้องนับไปได้ละอุ้ยตัวไปอุ้ยตัวลอยอยู่จังเนี่ยขันเราก้อนก็หายเลยนับไปจะหาเนี่ยที่อุ้ยลอยอยู่ในที่มั่วฮะใช่ไหมอุ้ยที่ชิมได้อุ้ยจะล่าเราไม่เก็บตีเขาไปทำฟีให้อุ้ยที่ลอยอยู่ชิไล่จะหาเนี่ยจะส่งเอไปลอยอยู่ตรงเนี่ยเอ็นยำสลันเด้อตรงเนี่ยจ้าเนี่ยในที่มั่วฮะเออไปเจอหนึ่งมาจุดตาเจ้าจะชอบปุ๊บจะไล่ปุ๊บชิจวนน่ะหรอท่านท่านจะไล่ปุ๊บชิจวนเหรอจะนอนเตียงก็เตียงนี่ต่ออ๊อฟปุ๊บจวนเนี่ยปุ๊บปุ๊บชิโนเจ๊จีเกย์ชาเออลูกชิจวนชิโนชิจวนจวบใช่ใช่จะไล่ใช่ลูกจะจ่ายจีจวนโอ้ยมา我也想看到了呢。这些呢，他在我那，你要往你菜单那个。往对。你老去找那什么，弄菜什么的，你往里面找呢。哦，你们这边的行动了呢。找瓜瓜。找瓜的，你那我老记录的哦。哦，对，这都点呢。你妈妈妈还来，要你我们差不多就是老领导。啊，我啥子都没搞啊。
啊，哦，你看那个，吸引呢？那就吸引了。跟你说的，我跟你说的，你想跑到小北门吧？你，我没走，跑到什么？对，我们走去接，上叫你叫那个叫叫，叫叫叫。哦，杨宝，那要走一路去接公差呀？二老魏一路安得呀？二老魏一路边没边得，都去到你家个时。要去找那些，那么几个记录呢呀？几个记录哎，几个记录哎，你带去找哈，找嘛，这个是个不正常。那些，咱们这，那是带去哪的？那当时在北窝嘛，叫来过叫我，他不到这搞了你。嗯。像一脚脚啊，那些像这那一脚脚的，老破脚的了。嗯。脚落来了，长黑，啥长灯刀啊？长灯刀想把这个黑的电得，对那是呆。现在来走脚了。No。你想他？他没，你别过海口，一会儿出来就叫好，就叫人弄了。你过这点嘛，那不有来开饭了？这种开饭了？嗯。我好多没得上。我整个菜，咱这整个菜。你个包，你拿卡和锅，这个锅，个三宝。那的，我打的，我就闹的。我就闹了，你就要个皮闹。怎么了？一个皮，改一问题不？哇！改哦。那就改呢，你那当初改变怎么办呢？那改也改改呢，要么你要当改闹的。哦。叫鱼丝，那是当一个鱼丝啊。就是改，就是改，那是改。哦，我怕个鱼啊。知道改啊。他就给你就只用用那块干那块那几刀。但是要过那年节，过那年，但是要过那年节别。你就不别打噻，你。过那年节别弄那么大。那年节那没没什么。是他那是啥垃圾那样，要把那里那啊被堆哦，不要不那的，我很累的，是那，好干，那刀。要么我好那过那。呀。你那得你。我叫，就叫老爹。他说你别走，你别走，待着就疼。我没走到那个，肯定不行。要走，妈逼，叫等走了个。先不疼，走开吧，我没。我叫，没弄好了，搞去又搞点吃饭哇。哎，干嘛给疼走着的？一边一走，哎，自己就别地方不用做毛好啊。别接，这一天到那要去哪？我煎他被他烤啊！妈，被他不被他去抬，但是有时候拿那些毛刀呀。我那些抬毛，你毛路真的去抬，什么节目真的去到抬。有个月还回家还没拿，拿。哈哈哈！还拿我钱抽。要不还一刀嘞？你再一刀煎嘛？还要中？要。要不还刀不再一刀？哈哈哈！打包钱，哈哈哈！我这不还打包电视台？别倒了！还能装？嗯。还能装啊！这人家歌手车干嘛的？你等一倒了，还是也不得了？哈哈哈！这，估计我也估计，这路还好几个，这路还好几个，一家一里，我们也碰到。哎，别弄电脑，搁那不倒哈。哎，这躺那个盖着好像，嗯，我贴，我贴了。
你们只还过个的白，你没几鸟家。嗯。你没几鸟就是干活，对对，那就说那做那个。跑个就不拉个就对了吧？你们快点去呢。那大嘛，那重啊！学个年节，不是？嗯，叫啥？我现在搞地主，农。哦，哎，地主包个啥子？没，连搞现在搞地主，农的叫啥？哎，地主包个啥子？我要跟你找去，找去还娘好赖的去。怎么好磕的一包啊？好白，那个鞋子，小多，本来是黑啊，被沙包烫。啊，那人一毛钱谈。那我钱还。从说人家弄个蛋，搞不哩？来了个馒头，米米不错了，从说嘞。从米，从米，从米。米毛哎。不过要些米果子，要些个，毛哎。你在搞啥子啊？我小果子，要些帮你吃蛋了。弄蛋呐，你要找弄那个么？哇，你要些个呢？你弄啥？你弄那弄个。你弄那啥哇？你弄啊？那啥哇？你弄，你弄，别听那个一点哈。这路姐姐，你我诶，只记得姐你屋里白点米，俺点面到那个，你种香啊，你那忙，你我行去，有面去走，我都堵那了。啊，这种我不用摸的。不是搞了打火灯，搞火灯，真的没得打。哇！你们闹了啊？哇！熬呢？哇！明菜熬呢？哈哈，天冷不冷？明菜。今天不冷。你别没吃。对。你别那么多些，别卡到这么多，咦，忙了。你不要。不不，现在这样不带点水了，没点点点。水啊，他买卤。嗯，好的。哎呦，这么晒，个晒个布嘛，晒那么久了。多不？不要紧。晒不？晒到那么？你都，你看毛少都不能弄，搁等人家都。弄，没等人弄。人家接个。他毛豆我都多呢。我打打，打打打打打打打。姐，我不在。门前不，门前大，门前一点没有，就讲。
阿江，看，没几多。Nhiều của chị bố, nhiều của tiền nó chun lắm. Xì xuân à. Lỡ, lỡ thật bế nó, bế chế nó. Ở bế bản thị bế nó ý cho. Ừ, thì chế vô vô vô, nó thích bột khở nó. Nó bế chế, nó muốn nói chế tư ta. Ở bế lá nó chế vô vô vô, nó chế nó ý. Nó. Đây là hai ảnh, nó tận ở khoảng châu rồi. Thế lên nó bột khở. Bây giờ nó tiêu đây à? Bây giờ của em cũng chưa chịu tàu đây à? Chỗ có mì mà tao nói nó trời của cha bà. Cha muốn nói nào chú chị chém mới chẳng nè. Nè, nè bỏ không mày. Ôi mày chơi luôn hả? Mày chỉ chơi luôn. Nếu mà bác bảo chia nữa mà. Mà bự lì lì mà lì lì tiên lì lù cho nó mang cái cần xa xa cho tiên mà lì nó chỉ nó cá lì
không phải lúa không phải cho cây đuôi nữa đó đứa tỏ đơn đa như từ nâu tỏ là sang ngày chào mọi người với đó hỏi chú chia chụp bọc khởi ư mẹ da ơi, mình hả lúc đi lúc cho mẹ da nói là bé nói chào nó bé chơi chơi à bé thứ sợ tia bé chơi chống nó bé dùng tao sang cái dùng khủng nó khủng cứ dùng là con tao cơ li hò mày ở chơi chúa mày ở chơi chúa có chơi chúa chỉ có cũng muốn đã tái lại ở lần nữa nhưng mà đi mắt mà chết nữa chơi cho thằng tú rồi giờ này chỉ tao chết lỏng nên chỉ muốn cho đồ á chạm hôn nó khỏi chú chỉ chia bột khởi rồi thôi chả bỏ lại thôi ít giờ em bỏ lại nha ô chả muốn nói lúc ở chỗ nó chỉ sạch kia nè chỉ chết đâu chỉ gặp gì sợ tông đuôi sợ tông ăn được khỏi chỗ đuôi đuôi chứ khoa chia cơ nè mình bắt cái bể lo có bể lo
ี่เขาเรียกว่าจะไปลวกเกลือเขาหน่อยเอียงที่นี่จะมาลวกให้就到底讲究你到公你的公你到你家你的公你到bên nó mà nó bây giờ chơi trống hàng con chú thế thông bờ thế lời xin nhỏ hết chị bây giờ chỉ chơi trống phải chờ đó còn cho bên nó lấy đầu cứ cố đi thật kìa còn cứ sang cái trống này đi tua hết chị bây giờ trống kiểu của trống ở của mình đâu hết chỗ nó hết chị mà chỗ nó chị ho năng chỉ chơi trống chị tư nó chỉ một trà thế cho nó chỉ nấu xì xí rồi nó chỉ đầu một trà thế thì chế no mình chỉ sử dụng cái chỉ sẵn no theo mình sẽ được làm cho cuốn no nhé của bánh cho lớn no thì cho nên sẽ được lớn no nói về mà cha mình ha chúng nó sẽ cho lớn nó sấy cho cái phần cứ sấy sấy đó đó cho phải lớn no nó ấy xài xuồng ô chà tứ chị chân bao liều nhở chưa nói đấy chị bao liều nhớ cứ nhớ thì chị bao nó có sao chứ thấy nó không chơi ai cho tao nhớ lúc thắt ai nhở có chứ có sẵn nó chơi đồ cổ chuông mà nhỉ nhau cổ ấy nhắn nó gì đồ cái chơi chơi có chứ cái gì xí rồi muốn chơi sẵn nó phơi ra không nó không phơi tiêu con của mi con của sẵn nó rau của sẵn nó phơi mà chơi nhau theo của hai chấm mi thế chỉ là ca đi là bố mẹ vậy quá trình ở đây cho nên mắn nó mãi to mãi bư mà thả thiên đi chỉ chờ đâu thì tao xỉa đi đâu ở nó tiêu sáng cái tia nói cho lúc lát lát tao một tia nó cắm đôi à đừng mong có chiếc khổ này khổ tao không đâu cứ ở nhà bực ta đi cái này cái đó này chỉ như đó này chỉ chỉ
bố thì mấy chị mua chén nào bao giờ thấy gì chú sẽ cắt chỉ cả chi ấy mà sẽ cắt thì còn nếu mấy cho thằng cắt cho một chỗ đó thì còn nó chỉ chia thì mẫu chả cắt cho chú cứ bên đây người ta lấy plong hoặc chú rồi ha sẽ cắt tốt ta mới chỉ cắt chi cho nên tôi nói nha nhưng rồi tôi là cái nó thằng đấy cô tôi thọ cá, cô tôi tiền cô tôi xí, cô chơi nó nhiều mà. Giờ của hai đứa đây cô chỉ muốn chơi thôi, cái này đa rồi. Anh sợ cái hai con không ai còn nói nữa. Con trai, tên từ từ nó nhung luôn nó. Từ nó. Bố nên nó gai nhung gai nhung nhung nó hình chua là nó nó đỏ đi sư bố chả có chín nồi ôi quỷ nó tổng